Jadi adi la pernah sioge Pustaka Si Badia, la sieteh kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia, banci nge sibegi sora Tuhan Yesus ndai? Uga ninta, yah? Adi la pernah sioge Pustaka Si Badianta, la sieteh kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia enda, banci nge sibegi sora Tuhan Yesus ndai nuktuk? Ue, lang, labo banci. Jadi kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia enda nge kari si ibahan Tuhan Yesus ndai nuktuk pusuhta. Makana banci sitalangi. Aku pe bagenda nge kesaksinku. Aku ndekah erlajar nandai ise Tuhan Yesus enda. Sanga bas gereja kitik ah denga ma. Iban sange setiap wari Minggu lit PA jam 3. Jadi ban rincuhna aku nandai ise Tuhan Yesus e, reh aku lalap ku PA enda. Kuinget sange bapak bas Tibet denga ia. Jadi pas ia reh Tibet nari, sungkunna, "Ise kita si lenga Tuhan Yesus ndai jadi Tuhan ras Dibatanta?" nina. Angkat tangan aku. Totokenna aku. Kenca bage, PA ka aku terus. 6 bulan kemudian reh ka bapak ndai. Sungkunna ka, angkat tangan denga aku. Sebab lenga kubegi sora Tuhan Yesus ndai nuktuk. Tapi enggo banci kubegi berita kerna Tuhan Yesus ndai. Ise Tuhan Yesus e, kai si banci ibahanNa, enggo kubegi, enggo kutandai. Dungna, litlah teman kami sada PA ndai, enggo ia ngaloken Tuhan Yesus. Jadi ertoto aku ku Tuhan Yesus ndai. "Tuhan Yesus, enggo kutandai Kam, enggo kubegi cerita kerna Kam. Kakakku ah ndai si radu kami PA, enggo begina sorandu, enggo alokenna Kam jadi Tuhan ras Dibatana. Aku pe merincuh megi sorandu." Elah totoku sanga erkiniteken kakakku si ras kami PA ndai. La ndekahsa kenca si e, kubegi sora Tuhan Yesus ndai ngerana man bangku. Kai sorana ngerana man bangku? Sioge ah. Johanes 8 ayat 36. Enggo sidat? Kuoge ya. Johanes 8 ayat 36. Adi enggo sidat, kuogeken man banta. Adi Anak e mbebasken kam, maka tuhu-tuhu me kam enggo bebas. Enda me kata Dibata si kubegi nuktuk pusuhku ndai. Adi Anak e mbebasken kam, tuhu-tuhu me kam enggo bebas. I ja nari aku perlu ibebasken? I bas dosaku nari, sebab aku latar belakangku mberat kal kuakap nggeluh erkiteken dosa. La pernah kunanami kemalemen ate erkiteken dosa. Jadi kenca kubegi kata Dibata enda, "Adi Anak e mbebasken kam, tuhu-tuhu me kam enggo bebas," nina ndai, "Ise megi sorangku, italangina pintun," me bagenda nina ma. Asum kubegi kata Dibata enda, sora Tuhan Yesus enda nuktuk pintun pusuhku ndai. Ue Tuhan Yesus, enggo ngerana Kam man bangku. Adi Kam bebasken aku, maka tuhu-tuhu me aku bebas. E maka genduari reh aku man bandu, bebasken dage aku, Tuhan Yesus, gelah banci tuhu-tuhu aku bebas. Bagenda me aku megi sora Tuhan Yesus ndai, janah kualoken Tuhan Yesus ndai jadi Tuhan ras Dibata bas geluhku. Lit ceritana. Cerita kai? Cerita kubegi sora Tuhan Yesus ndai nuktuk, cerita kubuka pintun pusuhku ndai, kualoken Tuhan Yesus ndai jadi Tuhan ras Dibata bas geluhku. Berubah geluhku. Berubah geluhku. Lanai aku pernah bagi si mbarenda seh kal kuakap gulutna. Kai pe banci menyusahken hatiku, adi gundari lanai aku bage nggeluh. Enggo lit si mbaru jadi bas geluhku kenca Tuhan Yesus ndai, kualoken bas geluhku. Enggo tadingkenndu dage dosa nindu. Me bage, me bage ndai nina ma. Aku enggo kutadingken dosa. Sejauh si kueteh e la ngena ate Tuhan Yesus ndai kutadingken. Kai pe? Iya, kai pe. Contohna, kai ya? Aku, adina aku me perminaga, me bage me. Adina perminaga enda pernah la lit pengalamenku. Lit aku berurusen ras tokehku, ia masukkenna barangku, seh buena. Adina kudayaken barang si masukkenna ndai, banci sada wari omsetna 500.000 kudat arah ia saja. Oke. Tapi kenca enggo berlalu piga-piga tahun, piga-piga tahun aku, apa, berurusen ras ia, ia tokehku ndai, enggo kuidah mulai aku tertekan. Artina tertekan, asa atena masukkenna barangku ndai, asa masukkenna. La pe sesuai ras si kupindo, asa masukkenna ate-atena, bagelah. Encena enggo ndarat perkatanna. Aku erbahanca Febriah bayak nina, aku gelarku Febri. Aku erbahanca Febriah bayak nina. E mis kal la cocok kuakap. Ih, ia katana erbahanca lit sen kami bereken Dibata kal pasu-pasu makana lit. Pang kal ia ngatakenca bage-bage bas pusuhku, rebutna kal kuakap ingan Dibatangku ndai. E maka mis kuputusken putus hubungan kami. Sampe katakenna man kalak si deban, bage dekahna kal kami erlangganen, bage kal putusna atena nina bage. Sebab enggo kuidah e la ngena ate Dibataku ndai, e maka pang aku mutuskenca. I bas si debanna pe kuidah bage man Dibata pusuhku, e me erbahanca maka kueteh enggo tuhu-tuhu Tuhan Yesus ndai. Enggo Dibata Ia bas geluhku, kujaga ukurna. Adi la ngena ate Dibata ndai, la aku nggit. Sebab lit Ia bas pusuhku. Kubegi sorana, kueteh enda ngena atena ras lang. Bagenda me aku banci ngataken alu yakin, aku enggo kualoken Tuhan Yesus e jadi Tuhan ras Dibata bas geluhku. Kita pe pasti ka nge lit ceritata ma. Adi lenga lit ceritata, sibegi sora Tuhan Yesus ndai ngerana nuktuk pusuhta. Sibegi sorana arah kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia enda, sitalangi pintun pusuhta. La lit ceritana. Adi sungkun kalak, enggo nge ialokenndu Tuhan Yesus ndai jadi Tuhan ras Dibatandu? Uga ninta njawabsa. Nina Tuhan Yesus, "Anak si Kukelengi, Kuajarken." La atena pagi kita terselibe gelarna meh. Siakap enggo kepeken lang bagi perpulungen Laodikia ndai. Akapna lit i tengah-tengahna Tuhan Yesus ndai, pulung ia i bas gereja. Tapi kepeken Tuhan Yesus ndai darat denga nuktuk. Enda ka me si sekalenda ajarken Tuhan Yesus ndai man banta. Enggo pernah sibegi sorana? Kuogeken ka ketangkasen ndai. Nehenlah, Aku tedis i lebe-lebe pintun janah Kutuktuk, nina Tuhan Yesus. Adi lit kalak si megi sorangKu, jenari italangina pintun, bengket me Aku ku bas rumahna, jenari man Aku ras ia, janah Man ia ras aku lit hubungen. Enggo iukurkenna ngena ate perbulangenna ndai ntah lang, me bage ninta ndai ma. Adina Tuhan Yesus ndai pengantin dilaki, kita pengantin diberu. Ninta enggo sialoken ia jadi perbulangenta. Lit hubungen. Lit sora Tuhan Yesus ndai si begi, lit respon bas kita nari matuhisa. Enggo lit hubungen antara kita ras Ia, sebab enggo bengket Ia ku bas kita, lit Ia i bas kita. Temue saja pe reh ersikap kita ninta ndai, si pesikap rumahta, gelah ula kari la pas akap temueta ndai. Enda Tuhan Yesus, Dibata, si undang Ia gelah banci masuk ku bas pusuhta enda. Me la mungkin la sibersihken dirinta, kuga sibersihken dirinta, enggo siangkai, maka Tuhan Yesus ndai nge banci mbersihken kita i bas dosa nari. Me siakuken dosanta ndai ari. Adi lit denga bas kita barang-barang si arah si gelap nari ndai, si arah Dibatanta si ndekah, me tentu siambekken e kerina. Me tentu adi sieteh la ngena ate perbulangenta ndai, me labo sibahan ari. Lit kin kita jenda pernanden, apai si la ngena ate perbulangenta e lalap sibahan? Lit kita bage pernanden jenda? Lang, adi la lit si ngaloi berarti me la lit ari. Kerina kita pernanden enda, kai si ngena ate perbulangenta e siukurken. Jadi adi sialoken ertina Tuhan Yesus ndai jadi Tuhan ras Dibatanta, kalak Epesus pe pengalamenna tehna, maka tabas-tabas ras buku-buku si meherga si ialokenna i bas dibatana si ndekah ndai, la ngena ate Tuhan Yesus ndai. E maka itutungna, kuogeken ka gia sekali nari ya. Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 18 seh 19 ndai enda. Nterem kalak si enggo tek man Yesus e reh, janah iakukenna alu terus terang maka gelgel nari ia make tabas-tabas. Nterem kalak si lit kinigurunna maba pustakana, jenari icilukna i lebe-lebe jelma si nterem. Erga buku-buku e kerina adi ijumlahken lit 50.000 duit pirak. Kai ertina enda? Ersaksi ia i lebe-lebe jelma si nterem, "Mbarenda enda Dibatangku, gundari kututung ia Tuhan Yesus ndai jadi Dibatangku." Lit kesaksinna, lit ceritana, uga ndai nai la Tuhan Yesus Dibatana? Genduari enggo Tuhan Yesus ndai Dibatana. Kita pe pasti, adi enggo Tuhan Yesus ndai sialoken jadi Tuhan ras Dibatanta, lit ceritanta, lit kesaksinta. Kerna kai? Kulihi-ulihi, gelah banci kari enda jelas man banta, ya. Adi nina Tuhan Yesus, "Nehenlah, Aku tedis i lebe-lebe pintun, janah Kutuktuk." Pihak Tuhan Yesus nari enda me. Tedis Ia i lebe-lebe pintun ndai, janah ituktuk. "Adi lit kalak si megi sorangKu," lit si megi sora Tuhan Yesus ndai ngerana man bana. Kai ndai sora Tuhan Yesus ndai? Kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia enda, e si begi ngerana man banta, enda secara pribadi. Lanai kita bagenda pulung jenda ras-ras kita megi Kata Dibata, enda lanai bage. Lit kalak si megi sora Tuhan Yesus ndai, si sada pe ia. Ngerana Tuhan Yesus ndai ku bas pusuhna, arah kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia enda. Ibegina sora Tuhan Yesus e. Kenca ibegina, Adi lit kalak megi sorangKu, jenari italangina pintun." Arah pihak Tuhan Yesus, ituktukna pintun pusuhta ndai, si begi sorana ngerana arah pihakta, sitalangi pintun pusuhta ndai. Nehenlah, Aku tedis i lebe-lebe pintun janah Kutuktuk. Adi lit kalak si megi sorangKu, jenari italangina pintun, bengket me Aku ku bas rumahna, jenari man Aku ras ia, janah man ia ras Aku. Adi sitalangi nge pintun pusuhta ndai, maka banci bengket Tuhan Yesus e ku bas pusuhta. Uga carana gelah banci kualoken Tuhan Yesus e jadi Tuhan ras Dibata bas pusuhku? Enda me si iajarken Tuhan Yesus man banta i bas erpagi-pagi enda. Enggo dage sibegi sora Tuhan Yesus ndai? Adi enggo sibegi sora Tuhan Yesus ndai, enggo dage sitalangi pintun pusuhta ndai? Kenca sitalangi, bengket Tuhan Yesus ndai, langkah selanjutna ndai, adi lit i bas pusuhta, i bas geluhta, si la ngena ate Tuhan Yesus ndai, ate Dibatanta ndai, lanai bo siakap merga e. Adina jemaat Epesus merga kal kitab-kitabna ndai, e pe la isayangkenna. Itutungna kerinana i lebe-lebe jelma si nterem, gelah banci jelma si nterem pe naksiken maka enggo ganti Dibata kalak Epesus. Enggo Tuhan Yesus Dibata kalak Epesus. Jadi adina enggo sialoken Tuhan Yesus e jadi Tuhan ras Dibata bas geluhta, tentu kita pe si ciga ate Dibata ndai lanai bo kita nggit ngikutkenca. Barang-barang berhala nina ndai ma. Iya. Kai kin barang-barang berhala? Kuakap adina tanah Karo enda nge kita, tangkas nge enda man banta ma. Iya. Sieteh nge kai si imaksudkenna jenda, seri ras kalak Epesus enda. Tehna nge kai si ciga ate Dibata ndai. Ntah lit denga e bas rumahna, ntah lit denga buku-bukuna ndai lenga cilukna, tehna nge. E maka, adi kalak Epesus, la ia sayang, merga kal pe icilukna menyatakan bahwa sudah ganti Dibatana. Jadi kita pe kari banci ka nge siukurken. Adina ngaku aku, maka enggo kualoken Tuhan Yesus e jadi Tuhan ras Dibatangku. Enggo nge bagenda, bage si ikataken Tuhan Yesus e? Kalak si Kukelengi Kuajarken, nina Tuhan Yesus ndai. Ajarina kita i bas erpagi-pagi enda. Aku pe enda ngenca beluh aku mpesehsa, kari itambahi Bapa i bas khotbah si peduaken. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan Yesus, adina keleng ateNdu kami. Nggit Kam ngajari kami. Nggit Kam tedis i lebe-lebe pintun pusuh kami. ItuktukNdu pintun pusuh kami e. Ngerana Kam man kami arah kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia e, gelah banci adi ibegi kami soraNdu, ialoken kami Kam bengket ku bas pusuh kami. Janah kenca Kam ringan i bas pusuh kami e, Kam jadi Dibata kami. Nggit kami nadingken dibata-dibata kami si ndekah. Nggit kami nadingken dosa si la ngena ateNdu, gelah banci Tuhan Yesus, adi enggo Kam ersada ras kami, terjadi persekutuan. Man Kam ras kami, janah kami pe man ras Kam, bagenda me igambarkenNdu man jemaat Laodikia mbarenda, janah enda ka me si ikatakenNdu man kami genduari. Tuhan Yesus, ertoto kami man baNdu i bas erpagi-pagi enda. Berekenlah Tuhan Yesus, gelahna kami si kundul i jenda, si ibegi kami perkataNdu e i bas erpagi-pagi enda pe. Lit piga-pigalah gia, Tuhan, si ibegi kami soraNdu nuktuk i bas pintun pusuh kami e. Si sadar kami maka lenga Kam i bas pusuh kami e darat denga Kam, gelah banci Tuhan Yesus, asum ibegi kami soraNdu e, italangi kami pusuh kami e gelah banci Kam bengket ku bas pusuh kami enda. Enda me pertoton kami, Tuhan Yesus, man baNdu i bas erpagi-pagi enda, bujur i bas perkataNdu si banci ibegi kami e. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Sisambut Kata Dibata ndai rende kita nomor 339. Sekari adina lit atendu si ersaksi, bereken kami kesempaten, tapi ula ndekahsa. Lit atendu si ersaksi, enggo banci, kesempaten man bandu. Lit. Adi lanai lit. La lit. Adi la lit, sipuji Tuhan, nomor 341, sibegiken Kata Dibata si peduaken. Banci nge ndekah bersaksi, mari, lit kam bersaksi. Uga ngaloken Tuhan Yesus. MC ndai ma mbiarkan dia ma. Banci, lit kam bersaksi. Uga kam ngaloken Tuhan Yesus. Adi la lit, lit piga-piga pengumumenta ma. Sada ndai cakapken kami, sanga kami ndai ertoto, radio me enggo melala sibagiken. Kam nge si mbue mbagikenca. Man kade-kade ma bage. Jadi enda ndai ukurken kami, ntah cocok nge ulihindu, ntah enggo ceda, ntah lit penungkunenna, ntah la lit pustakana. E maka waktu kam kunjungisa, baba pustaka. Enda ndai bas doa pagi kami. Cocok ma, piga ribu enggo sibagi radio. Kuakap kerina kita tertelu enggo lit sekalak. Tertelu sibagiken. Enggo lit sekalak. Tapi enda me ndai si evaluasi kami, gelah sieteh. Enggo nge lit pengangkanna, ntah enggo ia ndekah meminta tolong. Enggo ceda la sidahi. Ya. Si peduaken, enggo kam banci sibenaken mulai perpulungen kelompokta ma, perpulungen jabu-jabu. Jadi, bandu arina, je bahanna, coba si seri sibahan ras bahan kebaktian Minggu. Enda me enggo lit bahan kebaktian Mingguta sibahan sampe bulan 4, seri sibahan. Bandu kawarina. Nah. Adi bas la kari bukundu bagenda pindo man Chandra, masih ada kan Chandra? Jadi bahanna. Gelahna apai pe kita banci babasa bas kelompok. Nah. Lit sungkunenndu bas kelompok, kita 11 kelompok. Nah. Kami ndai, kelompok kami sada Kuta Gerat enggo tetapken kami hari Rabu. Setiap hari Rabu kami jah pulung. Bahanna kari seri ras bahan kebaktian Minggu. Enda ma si seterusna, enda enggo mulai mejile wari ma, enggo lego, enggo sikap RPI, lanai berngi pigi terang lanai tembiar, ma bage? Enda sitotokenlah, lah banci sidahi kuta-kuta ku ja kita pimpin Dibata KKR. Tahun si lewat siukurken ras evaluasi kami, daerah Kenjulu kurang. Jadi enda me banci sitotoken ras-ras, lit idahndu kuta jaman dahin bage khususna perpulungen Sinaman ma, kam ma kutandu Kenjulu. Nen gelah sidahi. Ndai piga-piga, maka daerah mungkin kari enda akhir bulan enda atau awal bulan 3 Satria Kuta Buluh. Enda icakapken kami. Daerah Kenjulu, daerah Berastagi. Gelah banci sidahi, gelah banci ka seimbang sibagiken radio. Ula pak njahe saja. Rasa nge kam gurung kami rasa Pak Rio, maka dari Simpang Empat ban ka sekali. Dua kali kuta-kuta siapa gereja kita pilih Dibata. Ma enda dahinta ma bage? Enda dahinta. Selanjutna, jadi topik doata sekali hari Sabtu Minggu tanggal 15 16, enda KKR Hinalang, daerah Simalungun. Enda pe sitotoken. Sada nari, aku lit keluargaku pitu i Kerinci, Riau. Enda merung aku joh kami, ban kami jah ibadah, maka kucakap man Pak Ginting, cocok kok kuakap ban kami ka jah kem. Maka kari, aku kari, mungkin tanggal 15 ku Riau, ban kami jah kem 3 wari, enda me ertotokenndu. 3 wari, tanggal 18, 19, tanggal 20. Mulai kami jam 3 sore sampai jam 10, jam 9 malam. Lit jah kuhitung-hitung 20 orang. Enda me kari cuba-cubaken, cubaken bantundu alu doa. Enda daerah Kerinci, Riau. Enggo cubaken kami, enda enggo kami lit PA selama 6 bulan. Piga-piga ia enggo mia, bagi sekolah minggu tandai, enggo talangina pusuhna, enggo tek ia man Tuhan Yesus. Piga-piga ia. Nah, cah ndai daerah kalak Karo je kerina ras kalak kita Tapanuli. Nah, kalak si deban kurang je. Daerah cah ndai. Toto kita. Isembah kami Dibata kami, e me Tuhan Yesus, si enggo masu-masu taneh Karo enda. Lit radio perjanjiannya, gelah banci begi kalak Karo ndai, Yesus me Tuhan. Gelah banci itutungna jimatna ban enggo ia tek man bandu. Ngataken bujur kami, pasu-pasundu ka duit jemaat perjanjianna enda. Banci ipersembahkenna guna nukur radio. Enggo melala radio ndai bagiken kami. Banci kami si pulung enda pe ras jemaat-jemaat si deban. Terdua ntah tertelu kami, enggo lit bagiken kami man keluarga kami, ban keleng ate kami keluarga kami ndai. E maka Tuhan Yesus mindo kami, gelah gegeh si berekenndu ka lah ipake kami guna ngulihisa. Ntah enggo ceda radiona ndai, ntah la lit pustakana, ntah lit ka penungkunenna, gelah banci ijabap kami. E maka bereken waktu, bereken gegeh, gelah banci idahi kami kade-kade kami si enggo ibagiken kami radio ndai. Bujur Tuhan Yesus, enda pe idah kami ka, enggo mehuli bandu wari. Lanai nusur udan, enggo banci kami erbahan ndahi kuta-kuta kami si i taneh Karo enda. Idah kami ras evaluasi kami tahun si lewat pe, daerah Kenjulu kurang idahi kami. Kurang ibagiken kami radio. E maka mindo kami, bahanlah pusuh kami ndai, gelah inget kami notokenca daerah Kenjulu enda, gelah idahi kami, gelah iberitaken kami man bana, Yesus e Tuhan kap. Ia me Dibata si nepa langit ras doni. Ras gelah banci ibereken kami radiona, ibegikenna cerita Tuhan Yesus arah radio perjanjiannya si enggo pajek i taneh Karo enda. Bage pe banci bereken kami Pustaka Si Badia, gelah banci ngoge ia, bersekutu ia ras Dibata ndai. Bujur Tuhan Yesus, bage pe enggo ka ndai ukurken kami. Maka ibenaken kami ka me tahun enda perpulungen kelompok. Ras ate kami, cubaken kami me seri bahanna ras ibadah Minggu, gelah banci dat kami dua kali iulihi kami enda. Pasu-pasulah kerina kelompok-kelompok si enggo ban kami lit 11 kelompok. Gelah banci tiap-tiap kelompok itentuken kami warina. I je me kami pulung ngoge Pustaka Si Badia bersekutu ras Dibata si tuhu-tuhu si enggo milih kami ndai. Sebab janji si katakenndu, "I ja dua telu kalak kami pulung i bas gelarndu, Kam lit i tengah-tengah kami." Bujur Tuhan Yesus, toto kami pe guna kalak si malungun. E me si ilayani suruh-suruhenndu Kak Ros, Kuta Hinalang. Enda enggo itentukenna tanggal 15 ras tanggal 16 iulihi me Kuta Hinalang enda. Mindo kami, gelah Kesah Si Badialah ningetken perkatanndu si enggo pernah begina. Sebab enggo pernah kami i ja erbahan kebaktian kebangunan rohani. Gelah banci tambah kalak si malungun enda pulah i bas kuasa si gelap nari, ras ibabandu ia ku bas kinirajan Anak yang kekasih. Pasu-pasulah suruh-suruhenndu Kak Ros enda, gelah banci terus iberitakenna berita keselamaten man sukuna ndai. Bujur Tuhan Yesus, bage pe rencana kami i daerah SP 5 Kerinci, ibahan me kem keluarga, tanggal 10, 19, tanggal 20, mulai jam 3 ngayak jam 9 berngi. Tuhan Yesus, nusurlah kemurahenndu, gelah banci keluarga enda ndai lit denga pulah i bas kuasa kegelapen nari, lit denga itadingkenna berhalana ndai, nembah ia man Dibata si tuhu-tuhu ndai. Bujur Tuhan Yesus, ioge kami terus Pustaka Si Badia, Kam dage Dibata si ngajari kami. Amin. Sada pernah ka kataken kami bagenda, adi cocok akapndu, perpulungen kelompok ndai, je kam ertoto guna kuta-kuta. Umpamana, kelompok Pemda, ja kutana, Sukanalu, totokenna Sukanalu. Dingen dahi, ras-ras ia ku jo, dua kalak, telu kalak ia ku jo, bas perpulungen e, baba radio. Umpamana, kelompok ja, jalan kai enda, Brahmana. Ja kutana si je pulung. Ja? Lit kutana? E kadahi. Totokenndu bas kelompokndu maksudku. Gelah lit bagi doa syafaat kita bas kelompokta. Enda ma ngena ate Dibata ma, sitotoken kalak si deban. Lanai guna dirita ngenca. Totokenndu kari dua kali, telu kali, sidahi. Kelompok Jalan Wagimin. Kelompok Ketaren. Totoken kuta-kuta. Rutinken ia. Gelah ras-ras kita ndahi segang kari ia pe bage ka. Gelah secara kelompok ka pe kita banci melayani. Balah kari kelompokndu umpamana gang Pemda, dua ia lawes, kam man rumah notoken kelompokndu ndai, adi ia lawes bagi radio, adi ia lawes ndahi kuta-kuta. Enda me ma, enda me siban ma bage? Kuakap ngena ate Dibata enda. Kai sungkunndu ya? La lit, adi la lit, siulihi ogenta enda ndai, enda ndai ma sibuat i bas kumpulan khotbah nari ma. Adi kumpulan khotbahndu, coba buka halaman 14. Halaman 14. Oke, cara menerima Tuhan Yesus, enda bahasa Indonesia. Ndai me enggo terjemahken Mama Eci ma. Jenda nari buatna ndai. Jenda nari. Sesudah banyak kita mempelajari Tuhan Yesus, atau lebih baik kita katakan, sesudah kita mengenal Dia, maka sampailah kita ke bagian bagaimana caranya supaya kita dapat menerima Dia menjadi Tuhan dan Juru Selamat hidup kita. E maka banci enggo sitandai ia ma, sibegi sorana, lenga ia sialoken jadi Tuhan. Lenga ia sialoken, lenga ia siban jadi Juru Selamatta. Oh, terusken. "Lihat, Aku berdiri di muka pintu dan mengetok. Jikalau ada orang yang mendengar suara-Ku dan membuka pintu, Aku akan masuk mendapatkannya, dan Aku makan bersama-sama dengan dia, dan ia bersama-sama dengan Aku." Wahyu 3 ayat 20. Nah, enda gambarna. Bas bukundu kari gambarna, ngetok Tuhan Yesus. E maka nina ndai si secara lebe ndai, enggo biasa sibegi ma, gambarna enda pe enggo biasa sidah ma, ketokna pintu. Kai ketokna pintu? Kai sura-surana? Gelah ku rumah ia. Gelah man ia ras Aku, man Aku ras ia. Wah, enda me sada, ma bagena Tuhan Yesus, peduaken, adi bagen manusia kai? Gelah ia jadi Tuhan, ia jadi Juru Selamat. Oke ka. Inilah yang dikatakan Tuhan Yesus pada jemaat Laodikia. Mereka berkumpul di dalam gerejanya. Tetapi Tuhan Yesus ada di luar dan mengetuk. Oh. Tuhan Yesus ada di luar dan mengetuk. Ia tidak ada di tengah-tengah mereka. Adi bage la nge Tuhan Yesus cakapkenna, la nge adi janji Tuhan Yesus ma bage, i ja dua telu kalak Aku, Aku lit i tengah-tengahna. Tapi enda ma labo ula siban roh sama. Tapi enda me katakenna, inilah hal yang dikatakan Tuhan Yesus kepada jemaat Laodikia. Mereka berkumpul di dalam gerejanya, tetapi Tuhan Yesus ada di luar dan mengetuk. Ia tidak ada di tengah-tengah mereka. E maka banci kepe ma perpulungen gereja ndai la lit i tengah Tuhan Yesus. La hadir je Tuhan Yesus. Engkai? Ba lenga talangina pusuhna. Ma bage darat denga ia, lenga talangina pintun pusuhna. Seterusken. Enda banna ilustrasi. Ilustrasi seperti dalam pesta pernikahan. Semua sudah siap, tetapi pengantinnya tidak ada di situ. Ma pengantin nomor sada ma bage, ia la lit kundul bas meja pengantin, bas kursi pengantin. Enda me ilustrasina. Ilustrasi seperti dalam pesta pernikahan. Semua sudah siap, tetapi pengantinnya tidak ada di situ. Jadi sia-sia, lah surung pesta perkawinan ndai. Sia-sia penyembahan, bagelah. La hadir je Tuhan Yesus. Dalam ayat ini dijelaskan bagaimana cara supaya Tuhan Yesus dapat tinggal di dalam hati kita. Enda cara. Cara kai? Menerima Tuhan Yesus. Supaya Tuhan Yesus tinggal di dalam hati kita. Nah, enda tujunna bage, teruskan. Nomor sada banna jenda. Jikalau ada orang yang mendengar suara-Ku. Suara ise? Suara Tuhan Yesus. Kam enggo begindu? Jikalau ada orang yang mendengar suara-Ku, agar kita dapat menerima Tuhan Yesus, jikalau kita mendengar suara-Nya, bagaimana cara kita dapat mendengar suara-Nya? Itulah melalui firman, itulah melalui membaca firman-Nya. Alkitab, ma bage? Enda firman-Nya. Ma tek kam enda firman Dibata? Tek kam kata Dibata? E maka kuga maka banci kita erkiniteken enda oge? Adi filsafat e labo kam banci banna erkiniteken. Filsafat ma pengetahuan manusia. Tapi banci kai taken silap ya? Aku pe kang kuidah, mirip e. Tapi la seri. Filsafat la banci kam erbanca erkiniteken. Tapi erbanca kiniteken kai? Membaca firman-Nya. Ja firman-Nya? Alkitab. Nah, seteruskan. Melalui mendengar firman Tuhan, saya kulihi, melalui mendengar firman Tuhan yang tertulis di dalam Alkitab. Apakah suara Tuhan Yesus bagi kita? Nah, teruskan. Apakah saudara menyadari bahwa Tuhan Yesus belum ada di dalam hati saudara? Enda diajak kita mengoreksi pusuhta ndai. Sungkunna kita, enggo nge lit Tuhan Yesus bas pusuhndu? Enda si gargari ma, kai tujunna? Gelah enggo payo lit Tuhan Yesus ndai jadi Tuhan bas pusuhta, Ia si ban jadi Juru Selamatta. Engkai maka gargari nindu? Ih, gelah enggo pasti. Ue, aku pernah ka bagenda, asa aku kuinget. Perpulungen kami arah kebaktian Minggu. Igargari me kap kiniteken merawa ia. Dung jenari ngadi-ngadi gundari la pernah reh. Bene ia. Lalap e nina. E si perluna ma bage. Lalap e nina. Oh, anak Gunung Saribu kap e. Ia anak pernah reh ku Suak. Mulai jenari lanai kal enggo kami jumpa. Kita ula bage, bage, sigargarilah. Sak mela senang Dibata adi sitolak kai si katakenna ndai. Kita enda ma pekabaren Injil, tujunna gelah enggo sieteh Tuhan Yesus ndai lit bas pusuhta. Gelah adi enggo lit Ia bas pusuhta, la banci lang Ia jadi Juru Selamatta. Sebab sura-sura Tuhan Yesus sada pe la bene me bage, gelah ula lit si bene, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-keri. Siterusken. Apakah saudara menyadari bahwa Tuhan Yesus belum ada di dalam hati saudara? Enda perlu e. Uga ninta ya. E maka cocok nge. E uga si ban bersaksi dage ya. Enda me enggo sibenaken kari perpulungen kelompok. Ma bage, sicubaken cuba bas kelompokta kita bersaksi. E ma bas kita ndekah si bersaksi, bas gereja pe labo payo, labo payo da ndekah, ndekah pe banci nge. Sa kita enda ma pulung silap nge ndai MC-ta ndai. Cubaken kita bas kelompokndu. Kai tujunta? Ma bage, gelah enggo sieteh. Gelah enggo sieteh. Kuakap dompetta pe usur sinen, kai kap maka sinen dompetta. Lit denga nge bas duitku. Ma bage, apai nge kandu regan kari kiniteken rasa duit? Ah, kiniteken ma bage. E maka enda mencilek, e maka kutulis kak ndai. Kugaris merah. Apakah saudara menyadari bahwa Tuhan Yesus belum ada di dalam hati saudara? Tempat-tempat si penulis enda, idahna pusuhta. Ma bage, idahna pusuhta lenga lit Tuhan Yesus bas pusuhta. Kalau demikian berarti Ia masih tinggal di luar dan mengetuk. Labo ita tena tadingkenna, Adi enggo sieteh langa lit ia bas pusuhta, kepeken ia enggo tedis i luar. Tuk-tukna sangana pusuhta ndai, kubas atena. Oe, ayo siterusken. Waktu kita mendengar suaranya pada saat itulah kita dapat menerima, mengundang Dia masuk ke dalam hati kita, menjadi Tuhan dan Juru Selamat kita. Diskusikanlah bagaimana Anda mendengar suara Tuhan Yesus dan menerimanya. Enda kari cocok enda diskusikenndu bas kelompok perpulungen jabu-jabu. Diskusikanlah bagaimana Anda mendengar suara Tuhan Yesus dan menerima Dia. Oe. Sa melala suara Tuhan Yesus, gia melala katana ma. Kata si apai dage erbanca selamat? Kataken Tuhan Yesus kan si keleng-kelengen. Tapi enda labo maba keselamaten. Adi kunende bas Epesus pasal 1 ayat 13 uga nina, "Bage pe kerna kam, asum ibegindu berita si tuhu-tuhu, si maba keselamaten man bandu." Kai jenda begi? Berita si tuhu-tuhu. Cerita Tuhan Yesus ngalemi dosa. Cerita Tuhan Yesus jadi manusia. Tek kam man Kristus. Enggo cocok ma, e maka cocok kalak Epesus enda. Bage pe kerna kam asum ibegindu berita si tuhu-tuhu, berita si mehuli, si maba keselamaten man bandu, tek kam man Kristus. Itamaken Dibata cap i bas kam. Tandana kam si kerajangenNa. Oh. Jadi, me lanai teragu, adi lit cap bas kita, cap enda kai? Kesah Si Badia. Kesah Si Badia enda kai? Dibata. La banci lang ia erkuasa, ngerana ia, ngembari kita. Lang adi lempeng denga terus ku joh, e tah langa bo lit bas Kesah Si Badia ndai. E maka mejile penungkunen enda, apakah saudara menyadari? Oh, menyadari jenda berarti banci telah sadar. Oke. Apakah saudara menyadari bahwa Tuhan Yesus belum ada di dalam hati saudara? Kalau demikian, berarti Ia masih tinggal di luar dan mengetuk. Waktu kita mendengar suara-Nya, pada saat itulah kita dapat menerima, mengundang Dia masuk ke dalam hati kita, menjadi Tuhan. Tuhan jadi Tuhan si meganjangna. Dan Juru Selamat kita. Diskusikanlah bagaimana Anda mendengar suara Tuhan Yesus dan menerima Dia. Enda enggo cocok kari ma, minggu enda kari enggo banci benakenndu kelompok perpulungenndu. Ma bage, enda bahanna, bahan diskusi. Kai diskusina? Bagaimana aku mendengar suara Tuhan Yesus dan bagaimana aku menerima Tuhan Yesus menjadi Tuhan dan Juru Selamatku pribadi. Nah, teruskan. Nomor 2, dan membukakan pintu. Jikalau saudara menyadari bahwa Tuhan Yesus belum ada di dalam hati saudara, ulihina ka, enda penting kal e. E maka kata si penting bas Pustaka Si Badia dan enda mesti rusurna ma, iulih-ulihi. Jikalau saudara menyadari bahwa Tuhan Yesus belum ada di dalam hati saudara, dan juga saudara sudah mendengar suara-Nya, selanjutnya juga sudah mengundang Dia tinggal dalam hati Anda. Inilah caranya menerima Tuhan Yesus. Jika sudah demikian, apalagikah yang kurang? Lanai, sada nai kurang, lit kurang kataken aja kalak Epesus ndai, bas Kisah Para Rasul ndai. Adi enggo alokenndu, enggo begindu sorana, enggo alokenndu Ia jadi Tuhan, jadi Juru Selamatndu, kai nari si kurang? Sada kurang. Enda katakenna, pengalaman jemaat Epesus, bas Kisah Para Rasul ma. Banyak di antara mereka yang telah menjadi percaya dan mengaku di muka umum. Ue, mengaku di muka umum. Kai perlu akuken? Bahwa mereka pernah turut melakukan perbuatan-perbuatan seperti itu. Banyak juga di antara mereka yang pernah melakukan sihir, mengumpulkan kitab-kitabnya, lalu membakarnya di depan mata semua orang. Nilai kitab-kitab itu ditaksir 50.000 duit pirak. Enda bukti, enda tindak lanjut setelah mendengar, menerima Tuhan Yesus menjadi Tuhan dan Juru Selamat. Lit selanjutna. Kai selanjutna? Pengakuan dosa. Pengakuan tabas-tabas. Menyaksikan di depan umum. Engkai kap maka perlu saksiken ia? La ma banci si tutung saja je. Kalak si deban enggo tehna. Iblis pe enggo tehna. Dibata pe enggo tehna ketetapen ukurndu ndai. Ma idah Dibata nge. Oh, tetap ukur anakku enda atena. Eng perluna adi bas negarata enda proklamasi ma bage. Perluna. Gelah kerina meteh, termasuk Iblis pe. Lanai kita erteman. Andai ma duit katakenna, 50.000 duit pirak. Ketetapenna la ia nggit ngaloken untung arah benda, arah barang berhalana ndai. Edandu, duit pe bereken lanai nggit, engkai, enda berhala. Enda me kiniteken si benar. Enda me si benar. E maka ingetndu ka, uga kalak Israel si enggo banna patung erdosa, ipanna emas. Dayakenna emas ndai. Malang ma, gilingna gua banna. Ombakkenna. Ma bage waktu Musa nusur i deleng Sinai nari. Ue, andai ma benar pertobatan yang benar. Lanai ia nggit make barang berhalana ndai. Ban regan akapna Dibatana ndai. Nah, seterusken. Ini artinya kita harus membersihkan, menyelesaikan dosa-dosa kita yang pernah kita lakukan sebelum menerima Tuhan Yesus. Nah, contohnya, ilmu sihir, menyembah berhala, dan lain-lain. Melala ma? Melala, adina kalak Karo pe melala nge. Lit ka nge kari secara keluarga, lit ka nge secara pribadi, melalalah, banci kari diskusikenndu bas kelompokndu. Coba Anda renungkan. Ndai mengoreksi, enda merenungkan. Coba Anda renungkan, kapankah Anda pernah membersihkan diri dari dosa-dosa? Jikalau benar Anda sudah menerima Tuhan Yesus, karena kalau kita mendengar suara-Nya dan kita mau menerima Dia, selanjutnya kita pun mau membersihkan diri dari dosa-dosa kita. Ban enggo me siakap ka ndu megurmit, tendu megurmit. Meser ngo, enggo gatelen kita banna. Eng maka sitadingken. Enggo sialoken Tuhan Yesus jadi Tuhan. Enggo kita selamatkenNa. Malah ndai bo siakap mergah ndai eri. Malah tendu keleng jimatndu ndai. Lit denga keleng ate jimatta enggo sialoken Yesus. Ban mejile kal. Banci ka bagenda. Jimatna 10. Siwah enggo kena sada ngena kal kita atena. Oe, ngena kal pe ate ndai dandu babana. Labo Tuhan Yesus la nggit. Tuhan Yesus la nggit rembak. E maka pertobatan orang Epesus benar. 50.000 duit pirak pun dia tidak mau. Mungkin banci nge tukur-tukur ni kalak, tidak mau. Dibakar. Engkai? Ban kalak ah pe atena la berhalan. Ras ia pe la atena panna duit berhalan. E maka benar pertobatan jemaat Epesus. Kam uga pertobatenndu? Ma diskusi dikatakenna ma? Enggo nge tadingkenndu jimatndu? Enggo tadingkenndu berhalandu? Baru denga ka sanga kem pernah nden jenda. Kirim Barto video bangku, ada video rumahna nge. Tutungna, la tehna lit barang berhala rumah. Tutungna, nce kirimna ena bang nina, ya, termulia gelar Tuhan Yesus ningku. Ma bage, la ingetna, lit kepe rumah uniken bare. Tutungna. Puji Tuhan. Enggo bersih-bersih. Jadi nilai uga. Ya, nilai lanai bernilai. Sebab enda nge nilai si mehergana. Engkai kak ndu maka enda nilai si mehergana? Darah Kristus yang tak bercacat. Kam itebusi alu dareh Kristus si meherga, dareh Dibata. Lit denga kak ndu nilaina 50.000 duit pirak enda tabas ndai? Denga nilai jimat ndai, umpamana 10 juta gia mbari situkur man si mberekenca man banta. Oh. Siterusken. E kan isungkunenndu ya. Kuliko ge, coba Anda renungkan, kapankah Anda pernah membersihkan diri dari dosa-dosa, jikalau benar Anda sudah menerima Tuhan Yesus? Karena kalau kita mendengar suaranya, kita mau menerima Dia. Selanjutnya, kita pun membersihkan diri dari dosa-dosa kita. Nomor telu, aku makan bersama-sama dengan Dia, dan Ia bersama-sama dengan aku. Nah, enda dikataken nama? Sidin si oge sekali nari. Lihatlah, aku berdiri di muka pintu dan mengetuk. Jikalau ada orang yang mendengar suaraku dan membukakan pintu, aku akan masuk mendapatkannya. Dan aku makan bersama-sama dengan dia. Dan ia bersama-sama dengan aku. Jenda katakenna mejile jenda. Ayat ini menggambarkan hubungan, garis miring, persekutuan yang mulai terjalin sesudah orang menerima Tuhan Yesus. Kita mendengarkan suaranya, membaca firman-Nya dalam kitab ndai, berbicara kepada-Nya, berdoa. Ciri orang yang sudah menerima Tuhan Yesus, Yesus dia senang. Kulihi. Ciri orang yang sudah menerima Tuhan Yesus, dia senang mendengar firman Tuhan dan senang melakukannya. Adi enggo sialoken Tuhan Yesus, senang mendengar, senang melakukan. Bagi anak-anak si enggo tubuh i rumah bidan, uga kak du makanan ndena atena. Ban lit si iperlukenna bas nandena ndai. Adi la ia jumpa ras nandena ndai, la ia nggeluh. Adi la ia minem bas nandena nari, la ia nggeluh. E maka ja ia perlu, ja ia mis ngandung ras nandena atena. E maka kuan ndai. Ciri orang yang sudah menerima Tuhan Yesus, dia senang mendengar firman Tuhan dan senang melakukannya. Enda cirina. La banci lang cirina adi enggo kam bandurin. Samping dedat sabau durin. E la banci lang. E maka adi enggo alokenndu Tuhan Yesus, la banci lang meriah akapndu megi cerita Tuhan Yesus. Bagi anak si tubuh rumah bidan ndai, mis kal nge ia ngandung, engkai, ban la ia nggeluh, adi la kin jumpa ras nandena. E maka di sinen sada, Johanes pasal 1 ayat 30 piga nake, Filipus. Koge, enda cirina enggo ia jumpa. Koge. Johanes pasal 1 ayat 43. 43 ma. Koge. Pepagina berkat Yesus ku Galilea. I Galilea jumpa ia ras Pilipus. Jumpa Yesus ras Pilipus. Nina Yesus man bana, "Mari, ikutken Aku." Pilipus asalna Betsaida nari, e me kuta Andreas ras Petrus. Ijumpai Pilipus si Natanael. Nina, "Kami enggo jumpa ras ia." Ijumpai Pilipus si Natanael, "Kami enggo jumpa ras ia, si isingetken Musa i bas Kitap Undang-undang, bage pe si isingetken i bas kitap nabi-nabi, gelarna Yesus." Senang ia nceritakenca? Senang. Gelarna Yesus, ia anak Jusup i Nasaret nari. Tapi nina Natanael, "Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari?" Kandu gegehina. Ngaloi Pilipus, "Mari sinehen." Ia enggo reh. Lang Natanael uga nina, Natanael uga nina, "Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari?" Uga nina kandu Pilipus mulihisa, "Mari sinehen." Ban enggo ia jumpa. E maka benar si kataken ia ndai. Ciri orang yang sudah menerima Tuhan Yesus, dia senang mendengar firman Tuhan dan senang melakukannya. Enggo jumpa ia, Natanael jumpa, enggo begina, enggo begina, enggo tehna, enggo tehna. Mis ka dilona seninana, ulihina ka jumpa, gelah banci begina ka ras gelah banci begi seninana ndai. Enda me ciri orang yang sudah menerima Tuhan Yesus. Makan bersama-sama dengan Dia. Ia man ras aku, aku man ras Ia. E maka hubungen, persekutuan. Kune ndai bas buku bagenda banna, mecile kok buku nah ndai. Tisi ya. Kuga banna ngatakenca aku man ras Ia, Ia man ras aku. Bagenda banna. Bahasa Indonesia ka, ma? Jikalau ada orang mendengar suaraku dan membuka pintu itu, mengisyaratkan potensi tetapi bukan tindakan tertentu. Di banyak bagian dunia, mengetuk selalu disertai dengan salam. Perhatian untuk unsur kehendak, orang jemaat harus merespon dan membuka pintu. Ini adalah aspek persekutuan. Semua hubungan dengan Allah dan manusia, Dia mengambil inisiatif. Ia menetapkan agenda, tetapi manusia harus merespon. Perhatikanlah bahwa respon bukan hanya permulaan saja, enda kok mejile. Perhatikanlah bahwa respon bukan hanya permulaan saja, tapi terus-menerus. Enca sialoken Tuhan Yesus ndai jadi Dibatanta, jadi Tuhan ras jadi Juru Selamatta, terus-menerus kita bersekutu. E maka Injil Johanes katakenna uga. Tek, tambah tek, terus tek. Labo seperti memiliki benda mati erkiniteken enda. Uga kiniteken ndai, katakenna jenda. Perhatikanlah bahwa respon bukan hanya permulaan saja, tetapi terus-menerus. Enda banna. Keselamatan bukanlah suatu produk, tetapi gaya hidup hubungan. Gaya hidup hubungan mana, ma? Cara kita nggeluh ras Tuhan Yesus ndai. E maka suari ras berngi. Memiliki pasang surut, tetapi persekutuan eksistensial itu pasti. Kai persekutuan eksistensial, kune ndai bas buku ma katakenna keberadaan ras berhubungen. Lanai sirang-sirang, enggo bagi anak-anak ndai si tubuh rumah bidan. La ia nggeluh adi la ras nandena. Oh. La ia nggeluh adi la ras nandena. Kogis nari. Istilah yang digunakan di sini untuk makan adalah yang digunakan untuk makan di akhir hari, yang merupakan waktu utama persekutuan keluarga dan persahabatan. Di Timur, makan selalu menjadi tanda perjanjian, persahabatan, persekutuan. E maka man aku ras ia, man ia ras aku. Persekutuan, lanai sirang. E maka persekutuan enda labo sanga kita pulung bagenda. Sanga kam sisada e pe bersekutu kam ras Tuhanndu ndai, ras Juru Selamatndu ndai. E maka labo sanga sialoken ndai ia ngenca, tapi terus-menerus. Keberadaanta ras ia kita. Ia pe ku ja pe kita enggo ka ia ikut. E maka nuancina kita ikut Yesus, ikut Yesus. Lawes kita KKR ku Hinalang, ikut Yesus, ikut Yesus. Enda jadi sada persekutuan. E maka enda kataken nama. Istilah yang digunakan di sini bukan untuk makan adalah yang digunakan untuk makan di akhir hari, yang merupakan waktu untuk persekutuan keluarga dan persahabatan. Di Timur, kita mah Timur mah, makan selalu menjadi tanda perjanjian, persahabatan, dan persekutuan. Enda me maksudna mande je. E maka adi enggo sitalangi pintu ndai, kita enggo mempunyai hubungan persekutuanta ras Tuhan Yesus ndai. E maka kuga ninta ndai ma? E maka kuga ndai Natanael ndai? Kami enggo jumpa ras ia. Dandu jawabna kang, jawab Pilipus kang, uga nina. Pilipus ndai ma, uga nina Natanael. Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari Natanael? Mari sinehen, gegehina. Engkai? Ban enggo kin ia jumpa. Ban enggo ndarat isi pusuhna ndai, enggo ia jumpa ras Tuhan Yesus. E maka merincuh ia senina-senina ndai pe jumpa ras Tuhan Yesus. Nah, kulih koge. Ayat ini menggambarkan hubungan persekutuan yang mulai terjalin sesudah menerima Tuhan Yesus. Weh. E maka, adi enggo bage ndai ma ningkenna kalak erjabu ma. Adi enggo erjabu, enggo banci banna rumahna. Ma bage? Enggo ras ia sepengodak sepengole. Enggo lit hubungenna. Bicara juma pe perbulangen erdahin, rumah ka ndeharana, ma ingetna lit rumah ndeharana. Ingetna ka lit juma perbulangenna, enda me persekutuan, enda me hubungen. Hubungen antara si enggo nalangi pintun pusuhna ndai ras Tuhan Yesus. E maka ada mecili katakenna ma, bukan saja sewaktu kita menerima Dia, waktu permulaan, tetapi terus menerus. Lanai sirang-sirang. Nah, kulihi. Kita mendengar suaranya, membaca firman Tuhan, berbicara kepadanya, berdoa. Ciri orang yang sudah menerima Tuhan Yesus, dia senang mendengar firman Tuhan dan senang melakukannya. Uga akapndu ndai makana, ise ndai, Pilipus ndai, daramina Natanael. Ban enggo meriah akapna. Meriah akapna begina Tuhan Yesus, enda me Dibata ndai, si isingetken bas Musa, gelah banci min seninaku ndai pe jumpa ka ras Tuhan Yesus. Daramina senina ndai. Banci kin senina ndai, mari sinehen. Enda ia. Kai tentu tambahindu? E maka kesimpulan, ketiga langkah inilah caranya kita menerima Tuhan Yesus. Mendengar suaranya, membukakan pintu, makan bersama dengan Dia. Makan bersama dengan Dia maksudnya bersekutu. Lanai sirang. E maka enda jadi, enda maka si bahan, untuk bahan perpulungenta ma. Jadi bahan diskusi kari e. Coba sidiskusiken bagaimana kita mendengar Tuhan Yesus, bagaimana kita ngaloken Ia jadi Tuhan ras jadi Juru Selamatta. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man Tuhan Yesus me Dibata kami, si ngerana man kami i bas wari enda. Uga cara ngaloken Tuhan Yesus, sabap enggo begi kami cerita Tuhan Yesus. Aku tedis i lebe-lebe pintun, adi lit kalak si megi kutuktuk pintun talangina. Bengket me aku ku bas, man aku ras ia, man ia ras aku. Tuhan Yesus bujur, enca enggo aloken kami Kam. Labo waktu aloken kami ndai saja Kam, Kam ringan bas pusuh kami. Jadi enda jadi persekutuan terus-menerus. Selama kami nggeluh doni, ras terus kari kita jumpa surga. Bujur Tuhan Yesus, perkataNdu enda enggo ras-ras kami megisa. Ras enda me kari jadi bahan diskusi kami pe i bas kelompok kami, gelah banci iceritaken kami man teman kami, uga kami ngaloken Kam jadi Dibata kami. Bage pe, uga kami bersekutu ras Kam. Bujur Tuhan Yesus, inget kami, teman kami i Lau Primbon nari, Nande Sandi, ia gundari opname i Rumah Sakit Eparina. Ia enggo empat kali cuci dareh. Tuhan Yesus, enda me kami perpulungenNdu mindo man baNdu. Adi payo akapNdu, jadilah mujizat, Gelah banci mulihi malem pinakitna enda. Gelah banci ilayanina kam i daerah Lau Primbon enda. Gelah banci idahna pe kuasa Tuhan Yesus ndai labo terbatas. Alu bage, banci tambah keluargana pe tek man bandu. Bujur Tuhan Yesus, enda me pertoton kami man bandu. Toto kami sekali nari, pasu-pasulah jemaat enda. Baik pasu-pasu pertendin, bage pe pasu-pasu perduiten. Gelah banci terus ilayani kami kam alu magiken radio man kalak si deban. Enda me pasu-pasu perduiten, pasu-pasu pertendin, gelah banci terus-menerus kami bersekutu ras kam. Bujur Tuhan Yesus, enda me pertoton kami man bandu. Kepada Allah beri puji.